Quatrièmement, place du sujet. La place normale du sujet est en tête de la proposition dont il est le point de départ. غالبا تنعرفوا بأنه المكان العادي ديال لو سوجي راه هو اللي تيكون على رأس لا بروبوزيسيون واللي هو المنطلق ديالها. Cependant, les cas d'inversion du sujet sont nombreux. ولكن عندنا في الفرنسية تلقاو بأنه لو سوجي il est inversé، يعني تيجي من مورا لو فيرب. غنشوفوا هاد الحالات بحال لو كا ديال لي زانتيروغاسيون، يعني ديال التساؤلات ولا ديال الأسئلة، ودون لي كا ديال لي بروبوزيسيون انتركالي غنشوفوا ما معنى هاد لي بروبوزيسيون انتركالي، ودون certaines propositions commençant par à peine, peut-être, aussi, ainsi, alors غنشوفوا حتى في بعض لي بروبوزيسيون اللي تيبداو ب peut-être و ainsi و aussi و alors. Exemple, entendez-vous, dit-il. Ici, on a, par exemple, ici c'est le cas de l'inversion du sujet en cas de question, voilà, en cas d'interrogation, ici, voilà, on peut le marquer, c'est le sujet, en cas d'interrogation. Et puis, un autre cas, dit-il, ici, on a, normalement, il dit, entendez-vous. يعني الأصل في الجملة راه كانت il dit، يعني قال entendez-vous، هل تسمعون ولا هل تسمع. Donc ici, on a le cas de proposition intercalée. C'est ça le cas. Un autre exemple, ainsi dit le renard est flatteur d'applaudir. Voilà le sujet. Le sujet ici, il est placé après le verbe. Donc dans ce cas, on a aussi un cas de proposition intercalée. Le sujet se place également après le verbe. وعندنا ثاني بعض الحالات اخرين من غير هادو اللي تيكون فيهم لو سوجي تيدار من مورا الفعل. Lorsqu'on veut mettre en valeur un trait pittoresque ou une impression. إلا كان عندنا شي انطباع ولا شي حاجة وبغينا نبينوه، بغينا نديرو له لا mise en valeur باش يبان. Exemple, sur le plus haut des monts s'arrêtent les chevaux. Voilà le sujet. يعني هنا الخيول هي اللي وقفت في المرتفعات، خليناها هي الاخر. Un autre exemple, rester, cette redoutable infanterie de l'armée d'Espagne, c'est le même cas, donc c'est un sujet qui est placé après le verbe. Remarque, il arrive que le sujet soit annoncé par un pronom et mis en relief. كاين تاني بعض الحالات اللي تنشوفوا بأنه هاد الفاعل يعلن عنه بواحد لو برونون، بواحد ضمير، وتيكون تاني mis en relief. Exemple, elles étaient atroces. C'est vos cerises, pardon. Donc le sujet vos cerises il est annoncé يعني معلن عنه بهاد لو برونون. يعني هاد لو برونون اللي تيبان لينا حنا راه بحال ان سوجي ديال ايتي، نورمالمون راه vos cerises étaient atroces. Mais ici هاد لو برونون هنايا il est pour mettre en valeur l'autre sujet qui est vos cerises. Et il s'agit du même sujet. Un autre exemple, lui, ici, un pronom, c'est un pronom qui annonce l'autre sujet. Lui, le gros, il pèse 100 kilos. Un autre exemple, l'un de ses plaisirs passionnants, c'est la chasse aux champignons. Voilà ici un autre pronom qui annonce la présence du sujet, qui est mis en relief. اللي هو la chasse aux champignons. هذا هو الفاعل. وهذا غير الانونس، يعني غير يعلن الوجود ديالو. كاين واحد الحاله اخرى ثاني جميله في اللغه الفرنسيه اللي هي هاد لا تورنور سي، وعندنا تتكون شي حاجه الوسط وكي سي وكي. هاد لا تورنور سي كي permet d'encadrer le sujet، يعني تتأطر لينا الفاعل
وتديروا لينا اون لوميير بحال تتسلط الضوء على الفاعل. هي بحال هنايا دابا سي غولون كي ابيل او سكور، يعني غولون نورمالمون غولون ابيل او سكور، هذه جمله عاديه، ولكن لا بغينا نسلطوا الضوء على غولون ونبينوا راه هو اللي تيطلب الانجاد ولا الانقاذ ولا الاسعاف، on utilise هاد لا tournure سي كي.